Haimena je tingchua ma i, zai kelum, namai ’ndi keu zie 25 tingkum 2024, bamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam ge tattibe tingkum mengeu ne lungge tingrui ze hedui naibe gene hênam kau pui 847 kahereu lei ze acheu zai pui 511 chai chang lei ze Environment, Forest and Climate Change gu Union Minister Kirti Vardhan Singh ne sa lei. Indiaram ge rezie tei ze dilangme bau Bharatiya Janata Party, BJP gu National Spokesperson hangge Pradip Bhandari je kelang gai de lei ze kacheu de lei, zai Pradip Bhandari je BJP gu National Spokesperson hangge BJP party ge pesuitewbepeu Chief JP Nadda ne kelang gai de lei ze kacheu lei. Zai South Indian State Tamil Nadu gu Chief Minister MK Stalin ne tettibe dam mai ge sa ze Indiaram ge henaikum tingkum 2024 Union Budget gu ge Tamil Nadu State je du ignore tew ’ndi de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene wangrabe ’ndi keu zie 27 mai dezaine NITI Aayog meet hero Delhi ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nguatewbe ze boycott tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei ge job quota lam gene protest tew ze kakleube kedibe patbe gene chuna 174me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai 174me chaibe runne mak ze hezam ze hezam kantewme du misongga ze la lei ze kacheu lei. Chipau ziegene ziemmena chaibe ka ze aisone penki ra hangge du num tew rei lei ze du kacheu lei. Zai ziemmena chaibe runne mak ze protest tew ze kakleube kedibe patbe gene mina 2500me ze du nîm chang de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland Dimapur gene ’mpeumi mina hangna Langvoku Waterfall, Karbi Anglong District ge bambe tettibe ’ntak mai ge pie ra hangge tatbe gene mina hangkat â hedui ge keukeu gai di ze takai dibe bam chi ta di ze hezie kena ne chang ne pe gu kechaipum ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. State Disaster Response Force, SDRF teamme bau Assam gene zaine Nagaland gene du herua ze pe bam ge wangchang ze peu de lei ze kacheu de lei. Kagene pe gu kechaipum ze chipau mai gim ge peu lu mak ze hezie kena ne chang ne ngaudau de lei ze sa lei. Zai chige chai dibe peu ze Dimapur gene zai pe tingkum 36be zi Nungsisup Wiling, zai pe gu kechaipum ze formalities tew lu pe kibaume dage peichang gai ’nde lei ze kacheu lei. Zaine Assam Goalpara District ge tettibe dam mai tingmuî ge hepuâ ne ’nggi bei ze mina hangkat ’mpeumi chai di lei ze cheu zai ’mpuimi mina hangna kahezam lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne ’nzenai ’ndi keu zie 24 sum mai ge Indiaram gu Union Finance Minister Nirmala Sitharaman je ngau hedau gai lei ze kacheu lei. Zai chige Assam gu Chief Minister ne Finance gu Minister Nirmala Sitharaman peireige henaikum tingkum 2024 Union Budget lam gene getuabe sam pei gai lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland gene mina hangkat tâ kesiabe tew gai lu ze pechu nîm ra hangge hingde ge kesang peling makbe gene chai de lei lu ze mâgedabe case gene nîm wang dege ring ze chipaupeu laleubepeu ze Guwahati gu High Court heturambe ki gene ’mpat ra hangge bail kiebe ze peimeu ta lei ze kacheu de lei. Zai chipaupeu zi zene P Maling Pam lei, zai pechu nîmbe ze tingkum 2019 kum ge drugs tew ze kamneube merua lam gene nîm de lei, zai pa ne pechu heturambe ki ge kebang gene ’mpat kai ra hangge tettibe dam mai ge bail kie de lei leuse du, heturambe ki gene pechu bail ze ’mpat kai ra hangge peimeu ta de lei. Zaine Assam Cachar District ge Assam Police sipaime ramme ne Hmarme rehangria mina hangchumme je kesang peling makbe gene hênamkiangna hangge chau gai lu ze kapchat ’ndibe lam gene Manipur Churachandpur District ge tribal hepuime ramme ne gari ’mpuiki ge penui lung ngailak ze tatpat ze protest tew de lei ze kacheu lei. Zai aipau lam gene Assam Dima Hasao District ge du Hmarme gu bebau HWA menai KWA me ne Haflong ge peaceful protest rally bam ra hangge ’nzenai ’ndi keu hezie 24 sum mai ge lat kai bei ze bam lei ze du kacheu de lei. Zaine Manipur ge mina hanghimreu ze kename tat kai dibe bam chi ta di, wang gai ta di meruage ze leisiname mpeumi mina hangkat peting kum 20 kau ze du wang gai ta di, tat kai dibe bam chi ta di ze pe kibaume ne du ring bam ra hangge du num tew ta di ze pampaupeu ga zaibe gu kechaipum ngga leu se du nzenai ndikeu zi 24 sum mai ge nâlangbe pechu nguak kunui hekap kaibe tâtew gai de lei ze kacheu lei. Zai Nepal Kathmandu gu airport neilimbe desau bam ge Saurya Airline neilimbe pelung ge mina hangkereu ze sekuime je pungbe limchube gene mâ petâu siabe dau ze crash tewbe gene chai dime mina hangkereu ze desetme gu kechaipum â ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chipau neilimbe pelung ge mina hangkereu ze sekuime je pungbe ze Kathmandu gu airport neilimbe desau bam gene Pokhara gu airport neilimbe desau bam ge limkeu ra hangge limtat kakdai kau de lei ze kacheu de lei. Kagene tingchua nchat 11 hige mâ petâu siabe dau ze crash tew lei ze kacheu lei. Zai Nepal kedei ge aigumbe petâu siabe ze patchi kakesang lei. Nzikum keriekeu ge du Pokhara taige Yeti Airlines neilimbe crash tewbe gene boat lung ge bamme mina hangriaksena ze kename lui chai di de lei. Aigene namai ndikeu zi 25 tingkum 2024 bamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.